Shalom, horas ma dihita saluhutna. Tulpok jamita di bagasan sadarion, imana tersurat di Yeremia 22 ayat 20 sia. Jala songonom ma didok disi. O tano, tangihon ma hatani Jehovah. Ido sahatna. Turpukon marisihon picang-picang ni debata tu si Joyakim dohot si konya. Dua halak raja di Juda. Buasa di picang debata nasida. Tu si Joyakim di picang ala di bagasan hajahato do ibana manguluhon bangsui. Jalaholan mangalului parutungan tu diri nasadiri. So manarihon ngolu ni naginonggoman na. Domu tu pangalahon nai didok debata. Yang adong natumatangis manang mga dungi haduan di hamamatena. Ima di Biddu 22 ayat 10. Molo tu sikonya di pasahat boa-boa taringot tu hasusaan na ikon songgop di ngoluna marhite na tarbuang tu Babel. Jaladang adong poparan na sugot na bangkit gabi raja di Juda. Sa sitong na, dua halak raja na ditaringoti odeng, ima anak dohot pahopo ni Raja Josia. Sa halak raja na padupa pembaharuan, manang reformasi iman dohot praktek parugamoon di Juda. Nama satu raja Judaon, paingoton hita dihinarikot ni namangukap roha dohot patinggil si pareon majalo dohot manangihon hata ni debata. Tarlumobi di era digital tikyon. Nian diurupi kemajuan ni teknologi dohita. Holan mengklik tombol di gadget, pitor di pasahat do tu hita informasi na terbaru. Alai ido tutu. Ikon lamanat do hita asa unang gabi sudah tikita holan mangalului informasi siani. Gabi moru parsitutuota marsiajar sian hata ni debata. Say unang mamasa di hita songon padohan. Taiton nasida mapinggol nasida sian hasit tongani. Laho paelekosa tu akka turi-turian. Sada Timotius 4 ayat 4. Sialani tahari kotom ma namanangihon hata ni debata asalam tubuh hapor siauta. Amen. Debata mula ni saluhut asiasi dohot asiniroha. Nung ngasal pu sadari di bagasan mingguon. Nunga di pamalupo gogokku.
marhite na peak pamatakon di podomakku. Huingot sa luhut akka padanmu, namadok ari nay baru imangulu nay baru. Atong pay baru matodiku, lehon magogoku, marhite sinodang nasyan ho. Di manogoton, hati hahehe ahu mangula ulawku. Sayang giat maaka ulaw na dinggan na hujalo huhut na huulahon. Molo gaor pikiranon, homa na pamenakon. Asa tungpos nguluku, asa parnidaan ni hapor siyaw ku toktong tuho. Laho marnida haluaon naong pinasahatmu di bagasan Jesus Kristus Tuhaku. Amen.